bw'engano, amavuta y'ikingeni kurwasi company amajani kurwasi company ya Ketiba, echumbi ya Kensalt, egati ibintu bindi binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown, asibego bakonya amabati kurwasi company ya MRM, ayuali ayechi size nabego ni chirangi mkonya bali Black Sheets, egati ibintu bindi binge inyuranga mbabwa tobokoreri omu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchibo songo bakere simgwetrase chinamba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wira byana ndo mwanchumu waligireria ikero charagire chinsanye Afrika ya mocha karibu sana ase kiunga chinsanye mkomanye ase nchira ireyo bikira ngenda gutubate mitandao yetu ya Facebook na bogo YouTube na Getembe TV ekero ngokoletere yemo ase yemo kurwasemeze ito ya manganamiya. Togo chaka ekiunga chinsenye noroboti ruogo ichania omwana Delphine Mora uyumanyikanite buna Queen uyobetega kubora kuruanka sobo asegeka kyamatuko 12 uyumubiro uyobete kogotoka korutire ase ngoroime nigolitukolya rero abagakurusi wenkendu nakoenigwa alimorioka oyolenge kura omoyego uyu no mufadha bwe parish ya Irundi Father Zakari Bikeli uyoberega kubolia abaibuli chikanisa naboiga bara akogenda gusaberania abana ase kelibuna nige bikore bigendrete gukorekana byogo ichania ebinge byabere bikoira amagima y'abana bake umuriketo Wycliffe Tyson Manyara otwaleganirie orobotyuru Delphine Mora umanyekene buna Queen oyo beteka gusira kurwa sobo na nyuma y'iki wikibere umubero waye gutoka kurutire engoro ime gosaregete nigo arusigwa asengendo rutikuri rero gosabiro na kwene gwa sobo ekenyorukya Irundi abana bake bekiombe kya PMC abari koyora umuyegoyo yo mwana omwabo tibabete batambe nigo bana chachingwana na kumwereria umusasiro tiri kondo ekero umubere oika asegeti nonya nabo umubero uyo tobeti gokora nonde bwenzi na asekiria nigo kanyora osarikire ebimo binde buna ebya maiso tibyarenge ororo umusasiro tyumonene bwe parshero ndi Father Zakari Bikeli naikirana asemise yo na kurwa okuboria abakristo bakonge ase amasabo nanye nabana abale batengaga ba PMC amana animators babo babwatubururu because yo no mwana makemi ya 13 14 wano nkyo anyara kurwaro usingi kwanyara kurwaro ase gendo bunega bana no bitebikera kini abantu abanene ose basaligete abanga abange basaligete tusabira abarutu bali baito tusabira abarayi baito nabarabuo baleme mbawese kwobwa kogikeria yara mabe toyegikeri yoka nigo abasomi abo bache birero igoro ya Saitani buna abeire omungaineria chinga kiboigo aba obolemu abayibuli bae Queen naboigo eamate engima nyankona komomera Saitani naye torako ngasobumanyi ono omwana oyo nero umera Saitani obosio asobosio apa intawate bya bibuli balinirei
timuiruka mono nonyugwo baboreo tema kolema na tema kolemereria nonya kirikiruru tema kolemereria omusasiro tipikeli boy gosa marandi aye naboria ase oyokorete egekorebu nekyo nabwate chinga kicho kogenda ngora igo na kumumonyerera ase abakorera ko batebya buna Nyasaye no muya chinga kichonsi otumanyire igo taimagana tutigarabu Nyasaye no munyamaberare mutu waberare akiba mokobete nere tari gukimtari kumanya nguki ari okoruko bireye lakini yena boyo mbakorete boigo kulendo inyore manyingaria Nyasaye oyo egetutu ekyo enyasi eyo biyonsi pina bo biroche abantu bale Kenya ero bwate kisani kinene cyo butuki abanene mono bo butuki abo cyo monyere musasiroti katabi fada na malimo mbwatete lakini tigayo kuripota gatembe kuruchiza mocha irondi birongo gwodi nyali bar chache Kisii County nje Wycliffe Tyson Togo tigana na yubono umuyega litkulelero obakogokorekana kurwase county ya Nyamira ase siasa cyabachiko kiwa asomuyega olenge oyubogosera chikwaya wetani ya chimisa to kurwase county yo umuyega olenge kurabonere umuwakilishi wabangina kurwe county yo umusubati Jerusha Mumanyi ase boigo abaraya ubekirana barolekanire gwakere koko eserikali eyuregeti ase boigo babere bagwaketege ese siasa chiyoboke nyumba ekigendete kiwa ase chinsemo ime yeliro balia gusi murike tufatgad Gisemba nero twariganiri orobochuru Abaraya bo baikirana asomeyega bogosira chikwaya ao imeye county ya Nyamira bakorawa na Faruku Kibet umawasiri wechinguru cyomorero Opiyo Wandayi umurai bwabarabange ase bunge ye Senate omoske Aaron Cheriot egati yabarai bande nigo barekana komochia siasa choboke nyumba ase barekana komorage byara oyo kabeire omokonyi bwomorai bwense omoskeri gati gashawa ile kitu hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akisurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa Nyororo. Mimi nasikia watu wanasema wa Munyoro, hakuna kitu kama wa Munyoro, anaitwa kwa Nyororo. Kubatikana na siasa ejeiga yobo nyomba ni gomoske Aaron Cheriot abwatoka enkwana eje. Kenya zote lazima tuwe sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kuna sehemu zingine wananchi wako na stima, wako na maji, wako na barabara, wanajengewa kila siku, watoto wao wako makazini, na watoto wa Nyamira County wanabakia kuwa nyuma siku zote. Mwambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo tutakufukuza asubuhi na mapema. Ensemo yaye omubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka nigo akwanira enchira county ya Nyamira yabete yekonyora ogwa kwa okonene kubwatikana na siasa echo chimbe omontoria lituko litangania atachete gusiga nekerase ali gukorwa serikali igato barerete buna ntuto ageti kuragaria agato bageranga nto bwatishe agaria akanga ntoe kuchipara ntoe kuchistima ntoe kumache ere sababu ngwakero mheshimiwa Jerusha Mumanyi nga asante sana mama county asogo togoria amaiso kurigiria samali ya Kenya re tosombera abantu baitu na barabari ya mali ya Kenya ore mje osabora mubi omweri oye imbatumekari bageri na komwakira ekoko omoske Jerusha Mumanyi asukuriya ubugavana bwa Nyamira. Huyu mama atapanga maneno mzuri, nyinyi mumwangalie vizuri ndio tuwaje kukua na hii maneno. Unajua kule Senate tunapokea report za Nyamira kila siku, leo hii imefanyika, kesho ile imefanyika. Ukitaka Nyamira isimame vizuri na kukose hii sarakazi ya kupigana kutoka asubuhi mpaka jioni, wachia mama pia apange nyumbani mpaka isimame vizuri. Hingo reporter Getembe koraiga skuru ya Bamura ya Nyambaria egotoke meye wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba.
abarai bari bakwamireria serikali eyeregeti serikali nene na bige serikali ya county bakoragunere uyo kurigegero cy'ubugavana e county ya Kisii umuskeze Kel Umbaki Machogu nigo babere bakwea kirekoko na kubolia kwa walibaga asuburai ane no bochorio bonene buli busyo 2027 ukwana korwa gyanchere ebunge ne ya Nyaribari chache county ya Kisii tukolia lero nigo bigo babere bagotugutirale chinkwana cyaye umuraibense ya Kenya abuli tukoligoro ase babiri bagoteba buna tichibwati nguru chinde chonsi wocha ase aba Kenya ase ebirero byoko mwenia Ronald Ondabu bigogo korwa gyanjere egwadi ya Kiumbu Nyaribari chache Kisii county nigo obarai ao baikirana kweyanana engora yabo buna Dr. Joseph Birundu na kuyakera ekoko wako Ondabu okolire egazi enene ase Nyaribari chache Nyaribari Masaba and the entire Kisii region mwarora egazi yakori. Aliaga na ugonjwa wa saratani. Saratani ni ugonjwa ambaye umehangaisha wengi katika nchi yetu ya Kenya. Matibabu ambaye serikali inatakana kupeana, kila mmoja hapa anajua ile taabu ambaye iko. Gendo kelie kurukusango korekere kusege kwede. Ngo korekere. Niko beonia kochorobo choribole bosio waigo gwakera ekoko Matiang'i 2027 inje igonkoro ku Dr. Birundu ende aseke ombeke maneji ndugujiana gatokoriki obugambi kwa Nyaribari chache because ya direction nyumo gako ya tigete ya chire roji. I'm vying for a member of parliament for Nyaribari chache 2027 na tuko kikundi moja na ule watu wote wamemake decision anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Under Jubilee leadership we are going to clean the whole country na particularly Nyaribari chache because your direction ndio mzee amewacha hata familia yake. It is a political direction but ndio inaweza kujenga sisi kama jamii ya Kisii. Oyo koriki obugavana bwa Kisii county Ezekiel Machogu waigona kwanera engwana yayo monene kwense William Ruto akwanete igoro asata batiabu atebulto ase omokenya Kero muntu tajieta ase tibu kuriga ringanke kararo mona bwe saboteba aki mwaka iwete inu anasema ile mipango ambayo ilianzishwa ni Kibaki 2008 ya Vision 2030 ambayo tunabakisha miaka 4. Ukiangalia ile mipango ambayo iliwekwa katika ile mipango na Kibaki ingetoa nchi yetu katika umaskini kwenda nchi ambaye iko na utajiri, lakini serikali ikangamisha ile yote, ikaja ni mpango mwingine unaitwa bottom up assurance. Yote Wakenya wakagundua si ya ukweli. Tukaja na story nyingine kwamba sisi wote tunaenda Singapore. Mwaikire Singapore wasina Marekani. Mwaikire Singapore. Ngire lionde bwens. Bamurawa anko yana mara na Dr. Birundu ase timu Matiang'i uchiasa namba 6. Namba 6 asomo piro bayara Spain pakeka ekawa mwarora. Akimo wanta mumuru no mo achi asomo piro. Kuripotere tembe kwa Kiumbu ward Kisii county nje Wycliffe Tyson. Mbuya mwana sana mulikito Wycliffe Tyson amanyara togo tigana nayo muna enchere yemo yokogendera kogeitona na bago kirigereria ekemeli yechaye litukolia lero nigo abalimi korwa ase biwanda au anene korwa zone 10 baba bagwikirana ase egikaro anene ase kiwanda kirikia Nyansiongo elikoligereria obosera na boigo koligereria obuya wekemeli ekyo yechaye bakora unere omo board member KTDA Vincent Atei nigo babere bakorwa gusegeta guchiase abalemi bonsi otora echaye yabo ase enchera erengiya buna enchere yemo yokugendera kwenekia ligesaligia na boigo kwenekia nkwenyorera bale ligesaligia na boigo komentwa engeria ase omwelioye ulikito Polycarp Okara nero twaleganirie oroboti urua musangerekano huno yoiga nigo gendere kubago korekana ase bigwanda ao na nene ebyo birense ya zone 10 yani kurwase county ya Nyamira lero kuri arengerite kuri abalimi abega kurata nseme chiga chikiwanda Kenya Nyansiongo nigo banyarako bakwenyolera obosemya enchira baragendere kulenda ekemeleke iga gichae inche nachi getaba chairman bachichega iga batotebi
mukutano murara rero is somehow unique because we have quite a number of our visitors ntobwate chiproka bali bagotonerie chai ngangere tosoko urwe ekene kiga itiro mugusia arire pi omugusia bwata kamoyo kanga naiga akasinini lakini omuntu okoroku muikoyo echa yaye ngonye twateba ni nogochora igagochorebe apime kiagera na matine chibesa bakoraki chibesa koros aye kwirite mangereto ekarori goriri gocha no chibese nigo boigo abaiga banyora megerio na kicha yabe koniwa yendo kolengana na aba director abaiga babaerera gekwirira obotobo utiborekana chinga giche bonus asibigwanda au abalimi baitekera bakorete chai togotebererani bia onyekirembe twamotebio chora nande tukubatebia batore chai after 7 days na lieta likobe west ngendo kirmo ari mugondo mari ese market Mombasa ne police bajoleta chaengia to compete in the market tubakanabia ukulima wetu ile mbinu tulikuwa tunatumia hapo zamani inchi inaenda ikibadilika lazima tubadilike aiga ni factory ne yenu aiga no enkoro ya iri aiga no to someri na ntu no to someri ti abantu kuruwa yo there is no way toranjenga egentegeti agesariki we are there to sustain it for other generations zirichigocha asinsemo yende asubwamo balimi abaiga kubatanamo n'aba director nigo bakire tege egati abanasiasa bagendera ko bakwibatanya moneke miliki gie chai yento kolengana mona barubaganira maskani kwene kiwaseke miliki elio omulimi kwegendereria na kwenyolera obwaita factory yo kenyene gose factories Jonesby njibwate structures to ko Rwanda onsigo chinsana ime oje koleta ki factory jiretiriye ase tundubali ochake na go audit ngoko ete mandate yeyo so egento toroje gego gusaliyo bolemi bwechae namangana ya siasa aitogenderete kugikeria ebintu ebyo babyagarate tugachama tubateba ngatiga tosomani na toremererani omuntu okoriyo baseneta ndori kiabwate ko ndetu ndubari atikorwera ati abwate rori inko reporter getaseni kyo wanchete kyake tembe inche gonguru kwa Polycarp okara Esegeto nigegendete kuruwego guchasa abaiboli bonsi anene kubabwata nabwo kubasemia abana babo bya anene chinga kiechiga bachire aso mutumuko mukebwerusa etamu ya kabere ayankolengana no mujumbe bwe bunge yabo basi umuske Innocent Obiri oyobereka gotebabuna amabamange nigagendete kubwata abaroki wako bwatikana no gotayibwata bya nonye nabo nigo aberega kubulia abaiboli bonsi kubatatira abana ase chinchira chire chingiya nabo igo kuba amahigelio yechikosi chiri barachigochora anenekero bagosoa ase university etira chikoba konya ase amatuko alibosio nigarengi koya kwana yaiga kurwa ase skuru ya Naikuru PAG imeye county ya Kisii mutware shilingi gose 500 kubwa teji 500 chiweka masomo noyo ndabeke mugondo uyo chiweke sa masomo igakonyora the highest yield kubuyo chiweka mugondo. Amasomo has the highest yield. That is why njengurwanira amasomo. Na Rwanda abana basome na I'm happy abayibuli mwaro rwa maana yo gusoma nchina korase konyara na numwa korase mokonyara mwareta abana gisukuru n'abandi bakolega siyabo ma rero bubasi abana bagweta uje university muna bataka beiro maana osobulimo emyaka nazo bugambi bw'obujumbe about 10 years ago yaisire koera gisukuru irenga cyane ko irabana 100 university rero jiri koira ku support the gisukuru na baroseri infrastructure na ruchi basari na ende na ije gifagiro mne kiga tingoja cyonsi eyo ya mentera ase performance y'abana basome abayibuli gachi abana baitongocha barenka nje muno musibati nabatengo kwane sauti ya basibati abana bayetu bagojanka abali bakolije gasi ya school ntunto okole gasi akiyembwa embuyoka era undi ye generation to bukinya twakiniria abana tokoroka kababa na kamama wabo mwana agoticha none binto mukungo munene tamaitugo sibibinto
Omusacha abasacha tuwakiniriga iga no korabi musacha tamaiti korabia. Mogwanja gakika abana bago kinaiga gaki muto barendere bamanye gasi eyu nende. Nande murenda abaisike baita makolime. Ndendera abaisike gaki na buboka nkorwanirira. Egu usiye ito chinyomo chia mapema chiabeire. Amalita mapema naro no munyama naro chire okuru ku gender based violence. Pasacha mbalega ga babera abanyama bagutarira abana baita makoli. Mogwanja tolenda abana baito. Murigereria tonyore umutima ukomoke hase kionga chinsanye kolinda sege kagetali gitambira nde nkwira nande elio ngendere gukumanya tubase gusukale genda gutwara uburigereri burubya imenya Getembe TV. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari ku Rwaseke Company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni ku Rwaseke Company ao amajyani ku Rwaseke Company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati ku Rwaseke Company lya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyirange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomucho wasongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ayumuremindi amangana maya nkaya a company ya Falcon ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 401 eyo kwama egati amatuke 90 wika amatuko emye mona 15 ka nebande gwichure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teriko gunda ebande yiga teriko igoburire na teri kwama bichondo wigo ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 601 eyo kwama egati ya amatuke 125 wikama atuko 130
Bia mono ya bene asenge nchogendete gutigara asigitasinie kiga ilio ngendere gukumanya erombe ya basaye yemenyekanite buna National Broad-Based Youth League bakoragwo nere Bivon Magare nigori tukure rero babere bagwesokia aserio gelimo na kuburia egesaku kyomugusi komwa okoboko oyoro mukonyi bwo muraibwe kyamagia ODM na bigoro mugavana bwe county ya Kisumu Muske Paul Simbarati amagoro elikuwa nakya ngubaro mukonyi bwo muraibwe wense ase chikura cy'umwaka w'ekiri 2025 okwana boigo nigo babere bagote babuna nigere buya ase karibuna obuyambororo bwokoba eserikali me muna egesaku kyomugusi omuriketo Polycarp Kara utwaleganirie orobwatyoru ODM tunataka power. Abasaba igakorwa sorogongo rwa gusina nene barinsegeria buri rimanyekanite na National Broad-Based Youth Council itukulia rero niko bomeranira sobwamo nijugelimo niko batebire ngamba tukunyaraka bakomoko boko mokonyi weke makirikia ODM uyu wigole omugavana we county ya Kisumu Muske Paul Simbarati ochakobanga nero mokonyi wo murai wense inse serikali yobomo enkale yani broad-based government. Lere tumiranaga abasaye bale delegates we kiama kia ODM na abande bale supporters ba broad-based government asokobora ninga itorochi buna abantu abake na indinga itorochi bunege sakukyo mugusi aseri tukulia rero twanyare kuligere na koranga intune sakukyo mugusi Muske Paul Simbarati nera tuzate kusuguma mutwe aso mwaka 2027 ase ekeminano kaliyo kugamba ne team ya broad-based na intwe tonyore mo deputy president mutangani kurwa sense yote ya gusi bakurawa amono munyakiro bobo asirita Bivon Magare nigo bayenekire ngamba kunyaraka bagutara chintanda au emergency ya Kenya unenchireje moyo kuliyo kwegwa kuboko kwa Paul Simbarati aserere uyabwo koba eserikali me tumiranira na kubora ninga iki togo chake sabali yo gutara ensengima Kenya ngima kuruga ase sinyo ya gusi ntubuno mugusi asenga kia 2027 na indenga kiende nturuchi koba ase opposition tuabira opposition asenga kientambe abantu banda baye guchipara bantu banda baserukiye skuru abana banyora obugumobuya intukerenga kitwanya kubwati abarayi baito batoira sense me opposition niko bono baganira serio gelimo igesagu kyomugusi ko mubwatera koboko Muske Paul Simbarati asekiria rerenga niga bwateri bagarigi yana recording y'uburayi ilio egesagu kyomugusi na kirgi kwenyorera libaga ase serikali igesagu kyomugusi asenga kiende ntutaiti kororekana nga intukerenga ki abantu bakubaga nebinto babagana bakora bamagocha seita antu batwakira chingobi batutebina tokanye ngakine chepena ntoko so ase serikali twasabire egesaku kyomugusi gyonse pi twasabire babwatesie Muske Paul Simbarati gagwikaransa semester liyo kugamba ekiama gya ODM gikamba ne kiama kya UDA tonyora 50 ya serikali ningana igati abasaba igabayiro koboko na kuliranga batunyaraka bagusira egangeje iga elio gwikirana because ukiangalia kutoka Kisii amefanya maendeleo na bado anaendelea, so like let us support the group of Simbarati so that venye yeye ni anasikiza maoni ya vijana, so like atatusaidia sisi kama vijana and also atasaidia nchi yetu ya Kenya. Indukuru gusi tonyorege ndase serikali egingo reporter ya Gatembe inchi gonguru kwa Polycarp Kara. College ekorwa amegerio bworokia gose obwalimu ya Kenya TTC nigo alichukulia rero babiri bako kirege tambukiro kyomujumbe obumachoge borabo Muske Obadia Barongo asenge nchyo kubagachira administration block no bego kwagachira abanyaruka hostel abo asiba kurara ukona lichukulia rero nigo boigo omujumbo yo abereka gotebabuna nigarachwekirania magendero ase chinseme chichonsi wancherelia konde wonsi gotayo Gilbert Kobi nero twaligani Orobwatyoru. Mimi ase skuru yokurwa amayirio y'abarimu ya Kenya TTC aso kwigoro kwarenge bene ase abana bakunyara ko bakobera nabo yigo cyobisi kinene cy'ubuteneri ani administration block mujumbe bwensemo ya umachoge ko bagawikira naso moyo asanyara ko bagakurwa amahereso igoro yo bokonya ko bagakurwa ukiase skuru eyo nje no mujumbe Obadia Barongo omo bunge bwe constituency rero nigo twachaga Kenya Teachers Training College ase oko igora administration block yere magato enyombe mosakoso aime na mogwanchanga omo principal yo Naftali Nyang'iti amo no board chairman yo Dr. Machuki bakorire gasi
ire ya maana sana tugwende kumakira mbiamono ase gasi bakorire gaerengi ande kurumoino maga yenyombe ntwaigora hostel ya renge abana abaiseke naso aimenero re hostel ere hostel ingi ya mono ere very spacious na hande nase nonye na abana baita abaiseke kare bago chikomenya ime nkore nginga egento giko batigarira no gukora amasomo erinde bache kubakeria esaba bangirete bagwente gochakoba amatukabo si oiga nanya ko bagakweresera ugusira kwaye oigo kubwaterana kwaye ne timu yayo gochikunyana ko baba gukinya ebirengo bikisemia sorogongo wa machogo bwa borabu na nje buna omujumbe obisi yane wetera omuchama ni to siria funa yale wale maga niko twachicha na into ko ruo ko bako kwe support as a school elinde esukuru eke bwata banafunzi mwe kule liwe mona 700 nero yoka ime ya Kisii County egendere korosia amagacho na facilities kiranyare go support ya population yere erenene teneri so mwarimu manene bwe sukuru eyo nanyako bakurwa mbiyamo no gucyase oboteneri bwa CDF kurwa sensemo ya machoge asokora aho kubwata nuko nabatabuna. We need to thank God for giving us the opportunity today to be with our area member of parliament who has done commendably well to all commission our female hostel with a capacity of 500 students. It is a one-story building and we want to thank God for that opportunity that we've been given. Then he has also commissioned our administration block, a modern administration block, and we want to thank God for his life and wish him well in his endeavors. Nararinge kuwa sensemo ya machoge borabu imeyen semo ya Kenya TTC. Bwelwa tregatema Marieta Nenje Gilbert. Kobi. Omuwaziri w'obulinzi bw'eime Onesmus Kipchumba Murkomen nigo agenderera wakire koko eserikali ya Kenya Kwanza nagoteba nigo omuraibu Daktari William Ruto abereka gwikirania magenderero gwanchereria kundu gwonsi gotayo ase chinsemo au ukwana litikulerero kurwa ase chinsemo chetrukana nigo abereka goteba buna nigere buya abantu bonsi kubwatesia serikali buna enchereyemo yokoenekia magenderero imeyense ya Kenya nonye nabo nigabereka kuragekiara abarayibule bakwamiriria eserikali asekeria bereka goteba buna nigo batabwatie kerengekia ochasi aba Kenya. Ulisikia rais jana akiongea akisema we want to speak about the future of Kenya. Kuna watu bado wanaongea tu mambo ya one term. In fact, hii aspirants yote tunashindana nao hakuna hata mmoja ako na vision ya Kenya. Rais jana alipotangaza vision ya Kenya for the future na akasema kwamba tutajadiliana. Wacha niwaambie serikali ya William Samoei Ruto ile safari imeanza kwa hiyo operation ya amani ifuatiwe na mambo ya maendeleo ikiwa pamoja na masomo. Hii Kerio Valley itakuwa the future of the Republic of Kenya. What I want to assure wabunge wote na MCAs ikiwa rafiki yangu Solo hapa na Naduma tutafanya security kando ya siasa kando. Yenye nimefurahia pia hawa MCAs hawa wawili hata kama wako kwa UDA nilifurahi waliposema tutam. Hiyo wameanzia mzuri. Nataka tu wamalize sasa wakikuja chini na wale wengine. Kujeni niwapatie hiyo support pia. You know, mnukuje mniambie mambo ya amani mnafanya namna hii, mambo ya maendeleo mnataka kujenga hii. We will work together. Yoyote mwenye bado anapatikana ameiba ng'ombe ama mbuzi ya mtu anajaribu kwenda kuuza, lakini wananchi hawafai kuendelea kuumia kama pia serikali yao iko. Na tumejadiliana tayari na viongozi hawa kwa sababu ya ile rekodi ya rais na utendaji kazi kwake. Tuko na imani ya kwamba rais atachakuliwa tena kwa muda wa mula mwingine mwaka wa 2032. Na hiyo imani iko kwa wananchi hawa. Na wananchi wanaona vile penye tumetoka na venye tunaenda. And therefore, because I know some of the opposition candidates are yet to even to imagine what is a manifesto. They're just riding on a wave. They call it one term. I want to tell them now it is time to sit down and think about Kenya. And this must be thought beyond your political and sectarian interests.
because Kenya is bigger than all of us. The Kenya we are imagining that the president announced yesterday is not a Kenya for just today. It's a Kenya for the future. It is beyond our political and even our lifetime. And it's important for us to shun our small political interests and think about the future of the country. Narayo kurwase kiunga chinse nyumwa nchumu ligeriria gendra gutwara obo ligeri borubya otware obotuko borubya nabayigo esabato eyerengia gendra kwegokeria emiroberi au kurugega Getembe TV ambia mono ya bene asenge nchogendrete gutubwatesia ase emiroberi au nabayigo goika ase kiunga tobwateranire DJ Atsan kone kilogene chibicha bya goikeire na inchena ko yaletera nigo nkoro kwa Ruth Kemunto ekerango gotigana basemya wa Getembe. Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pangina ninjo. Bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo. Bori oguturengi. Oguturengi no munyaliba mo utorenge umugambi w'abanyali bali, umugambi rigwono. Matentu wata bagambi amagwono nabagambi bebisiti. Abagambi bebisiti nabagaye tazunge APCT XY APCT. Bali umusonga ajeta akanyora akababeka abunga inchobora mosome mo babantu amuko bakoro ko mugambi gete barukuliye teliye batizoro matayo ratemo abandu bakoro barukulaba ni mutaruki magega yabwo ntu abwata bagambi amagwono buno bono yo guturenge unanya mwamwitebo ine ligwono ba musanya nduzi nombo gambi bwebisiti bono yo likuru ku guturengia umunyali bali igare ngo mugambi umanyete ngana uri yango guturenge nole na ligesere na iberi ase nara akurgunya giturengia kuta komanye ngana no mbono nkore nkurunge ina bero yo komanye ngana abantu bale ko ndo bayikaranza barengereri kabisa bamyore ngana wonu mugusi ate bana ki boli oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo mbara mabene roriyo oyo kubalire tama beriyoka tagutakireti mayandonse ta maya tagutakireti pi oseno muhama to yori kurumuinabu oseno ndoro lire bwo lire mwana ndo osina abandi rabatumira abantu bose bakali osengo uchimaiko osina abaga abandi bo muchibondo kero kendo bete nangenjo gete ubwato buyoze seniri bono yo mo bana kona bona bakona kobona musyo ibero iga bakona bona bayori bale bantu beli betu mbale kusi libetu oli abedi abwata wole mbolemo yabwata mpanda bakana ne chingoko pakano ni chinsi bagira montabu wa telibetu kabisa ngombo uchi kuboka mwe misumari bekeire nelibetu kei boli ogutulengira amate ngambara mabe oyo kobarere tamabe ne thank you Pagaka ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase chi company au obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwase chi company au amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care bore obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astisemo cha Uhuru complex eyerange namagacho Safaricom boigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho wasongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazina Siri